Hola amigos, bienvenidos a La Cocina con señorita Berta. Welcome friends to La Cocina with Miss Berta. Today we will be making rainbow toast. Hoy vamos a hacer pan de arcoiris. The ingredientes son milk, leche, food coloring, colorante alimentico, bread, white works best, pan, el blanco funciona mejor. Other materials would be like the paintbrushes, the little cups. Otros materiales serían como los pinceles y los vasitos para poner la leche. So I displayed the food coloring and the little cups I would be using. Puse aquí en la mesa los colorantes que voy a usar y los vasitos que voy a poner la leche. Okay, so let's go ahead and count. Vamos a contar cuántos colores tenemos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 colores. So that missing one, I'm going to mix red and yellow to make orange. So ahí falta un color y voy a mezclar el rojo y el amarillo para hacer anaranjado. And then después aquí tengo la leche. I have the milk here. So you're going to go ahead and add the milk in the small containers. Agreguen la leche en cada contenedor chiquito. Take your food coloring and in each little cups add 3 to 5 drops of food coloring in the milk and stir until color shows. Okay, so toma los colorantes y en cada vasito pon 3 a 5 gotas de colorante en la leche y después revuelve hasta que se vea el color. So I'm using purple, estoy usando morado. If you don't have purple, si no tiene el morado, you can mix blue and red. Pueden mezclar azul y rojo para hacer el color morado. Now I'm using blue, azul estoy usando. Green, verde. And so notice it was empty, so I'm gonna change the green shade to a lighter one. Ok, so estaba vacío, so escogí otro color verde más bajito. Next color is yellow, amarillo. So go ahead and add 3 to 5 drops. Agrega 3 a 5 gotas. I did 3, yo hice 3. And then we're gonna mix red and yellow to make orange. Vamos a mezclar el color rojo y el amarillo para hacer anaranjado. And then the last one we're going to add red. El último vamos a hacer rojo. Then you can grab a spoon or a little straw or something to mix. Pueden agarrar una cuchara, un popote o algo para mezclar cada vasito. I'm going to go ahead and add more color, more yellow to the orange to make it more orangey. Voy a agregar más amarillo al anaranjado para que se vea más
brillante, más anaranjado. Take a piece of bread, agarre una pieza de pan, and using your paintbrush, usando el pincel, you're going to paint, you're going to draw a picture using the different colors. So van a dibujar, hacer una foto usando los diferentes colores. You can make a rainbow, you can draw the sky. However you want, you can go ahead and do it, okay? Ustedes pueden dibujar lo que sea, lo que ustedes quieran, un arcoiris, el cielo, como ustedes gusten, pueden hacerlo en el pan. I noticed the red looks like pink, so I'm going to go ahead and add more red to it. Noté que el rojo se ve más como el color rosado, so agregué más colorante rojo para hacerlo más oscuro. After you're done drawing, después de acabar de dibujar, you're going to place your bread into a toaster. Van a poner su pan en una tostadora. You're going to wait till the bread is lightly toasted. Van a esperar hasta que esté ligeramente tostado. After it's toasted, add butter lightly to give taste. Después de tostar el pan, unta ligeramente con mantequilla para darle sabor. Okay friends, so it's now your turn and enjoy making different kinds of masterpieces. Ahora es su turno de ustedes. Disfruten hacer diferentes obras de arte.